Hi there, friends. Dumelang metswalle. Hello everyone. Kaofela dumelang. Children, now you greet me. Bana, jwale ntumediseng. Say, good morning teacher. Say, dumela teacher. Ireng, dumela teacher. My name is Teacher Machiye. Libitso laka ke Teacher Machiye. And these are my favorite friends, Pula and Sello. Me, ena ke metswalle eo ke e ratang haholo. Pula le Sello. Let's say good morning to Pula and Sello. Ha re reng dumelang ho Pula le Sello. Say, good morning, Pula and Sello. Say, dumelang, Pula le Sello. Ireng, dumelang, Pula le Sello. Teacher Machiye is helping us learn how to speak Sesotho. Teacher Mati, o tla re thusa ho bua Sesotho. This is how we learn. First she speaks in English, then she speaks in Sotho. Re ithuta tjena. O bua ka Senyesemane pele, mme a bue ka Sesotho. We have to listen carefully and do what she says. Re lokela ho mamela hantle, mme re etse seo a se bolelang. Pula and Sello, I hope you are in fine voice to sing with the children. Ke tshepa hore o na le lentswe le monate ho bina le bana. Yep, we are in fine voice. Sing along and copy what we do. Hey, re na le lentswe le monate. Binang le rona, le etse seo re se etsang. We'll sing in English first, then we can sing in Sesotho. Re tla bina pele ka Senyesemane, mme re bine ka Sesotho. Sello, are you yawning? Sello, now I edimula. Yo, teacher, I'm feeling tired. Teacher, we ikutlwa a kgathetse. Sello is tired. Sello o kgathetse. Children, if you are tired too, put your hand up. Bana, haebe le wena o kgathetse, phahamisa letsoho la hao. Nna le lokile, are you tired? Now o kgathetse, say yes I am. Say ke kgathetse. Ere ke kgathetse. Sello, why are you still tired? Sello, ke hobaneng o kgathetse? I played outdoors. O ile a bapala ka ntle. Sello played outdoors. Sello o ile a bapala ka ntle. Children, are you ready? Nna le lokile, do you play outdoors? Na wa bapala ka ntle? Say, yes I do. Say, ke bapala ka ntle.
e reng eya ke bapala ka ntle. Sello, what else did you do? Sello, ke eng e nngwe o e entseng hape? I played indoors. O ile a bapala ka tlung. Sello played indoors. Sello o ile a bapala ka tlung. Children, are you ready? Bana, a na le lokile? Do you play indoors? Na o a bapala ka tlung? Say, yes, I do. Say, eya, ke bapala ka tlung. E reng eya, ke bapala ka tlung. I watch TV. O ile a shebella TV. Sello watch TV. Sello o ile a shebella TV. Children, are you ready? Bana, a na le lokile? Do you watch TV? A na le a shebella TV? Say, yes, I do. Say, ke a shebella. E reng ke a shebella. Mother was cross. Mme o ne a kwatile. Sello's mother was cross. Mme wa Sello o ne a kwatile. Children, are you ready? Bana, a na le lokile? Does your mother get cross? A na mme wa hao o a kwata? Say, yes, she does. Say, eya, o a kwata. E reng eya, o a kwata. Oh dear, Sello, it sounds like you are in trouble. How, Sello? O utlwahala eka o mathateng. Yes, I am. Eya, o mathateng a maholo. I hope you aren't in trouble. Ke tshepa hore ha o mathateng. Let's sing a song to cheer Sello up. Ke kopa le mpinele pina ho nthabisa. Sing along with us, everyone. Binang le rona kaofela. Balloons are red, balloons are blue, balloons are green and yellow too. Balloons are red, balloons are blue, balloons are green and yellow too. Fly
Children, do you want to hear if Jabu got to school on time? Bana, a na le batla ho utlwa haeba Jabu o fihlile sekolong ka nako? Say, yes, I do. Say, re a batla ho utlwa. E reng re batla ho utlwa. Let's read. Haribale. Will you listen carefully? Analetla mamela hantle. Say, yes, I will. Say, re tla mamela hantle. E reng re tla mamela hantle. This is Jabu. Enwa ke Jabu. He loves to play soccer outdoors. O rata ho bapala bolo ka ntle. He loves to watch soccer on TV indoors. O rata ho shebella bolo ka tlung ho TV. One morning his mother tried to wake him up. Hoseng ho hong, mme wa hae o ile a leka ho mo tsosa. Wake up, Jabu, she said. Tsoha Jabu, a rialo. Children, let's help Jabu's mother. Bana, ha re lekeng ho thusa mme wa Jabu. Say, wake up, Jabu. Say, tsoha Jabu. E reng, tsoha Jabu. But Jabu didn't wake up. Empa Jabu, ha ke ha tsoha. He had watched soccer until it was very late. O ile a shebella bolo ho fihlela bosiu haholo. He went to bed very, very late. He went to bed very, very late. He was very, very tired. O ne a kgathetse haholo, haholo. So, mother said, no more soccer. Ka hoo, mme wa hae a re, o keke wa hlola o bapala ka bolo. Children, let's help Jabu's mother. Bana, ha re thuseng mme wa Jabu. Say, no more soccer, Jabu. Say, o keke wa hlola o bapala bolo, Jabu. E reng, o keke wa hlola wa bapala bolo, Jabu. And yaba hore, Jabu woke up. Jabu had tsoha. But would he get to school on time? Empa, ne a tlo fihla sekolong ka nako. Let us find out. Ha re fumaneng. Let's find out. Ha re fumaneng. Jabu was late for the bus. Jabu o ile a fihla morao wa nako beseng. Oh no, said his friends. Chebo, ho bua jwale metswalle. Children, now you try. Bana, jwale le kang. Say, oh no, Jabu. Say, chebo, Jabu. E reng, chebo, Jabu. Jabu ran, but the bus left without him. Jabu ile matha empa bese ya mosia. Oh no, said Jabu. Chebo, ho rialo Jabu. Children, now you try. Bana, jwale le kang. Say, oh no, Jabu. E reng, chebo, Jabu. Jabu ran as fast as he could. Jabu ile a matha ka pele ka mo a neng a ka kgona ka teng. But he fell just as the school bell rang. Empa, o ile a wa nakong eo tshipi ya sekolo e llang. Oh no, said Jabu. Chebo, ho rialo Jabu. Children, now you try. Bana, jwale le kang. Say, oh no, Jabu. Say,
Chebo Jabu. E reng Chebo Jabu. So, Jabu was indeed late for school. Ka ho, Jabu ka nnete o ne a fihlile ka morao wa nako sekolong. But getting ready for school can be fun. Empa ho itukisetsa ho ya sekolong ho ka ba monate. Let's meet Siphiwe. Ha re kopaneng le Siphiwe. Siphiwe went to bed early last night. Siphiwe o ile a kena betheng pele wa nako mabang bosiu. Children, do you go to bed early? Bana, a na le kena betheng pele ho nako? Say, yes, I do. Say, eya, ho jwalo. E reng eya, ho jwalo. Siphiwe woke up early this morning. Siphiwe o ile a tsoha pele ho nako hoseng hona. Children, do you wake up early? Bana, a na le a tsoha pele ho nako? Say, yes, I do. Say, eya, ho jwalo. E reng eya, ho jwalo. Siphiwe took a shower before he went to school. Siphiwe o ile a kena showereng pele ya nako ya school. Bana, a na le kena showereng pele ya sekolong? Say, yes, I do. Say, eya, ho jwalo. E reng eya, ho jwalo. Siphiwe brushed his teeth before he went to school. Siphiwe o hlatswa meno a hae ka brush pele a ya sekolong. Children, do you brush your teeth before you go to school? Bana, a na le hlatswa meno a lona ka brush pele le ya sekolong? Say, yes, I do. Say, eya, ho jwalo. E reng eya, ho jwalo. Siphiwe ate breakfast before he went to school. Siphiwe o ja dijo tsa hoseng pele a ya sekolong. Children, do you eat breakfast before you go to school? Bana, a na le ja dijo tsa hoseng pele le ya sekolong? Say, yes, I do. Say, eya, ho jwalo. E reng eya, ho jwalo. Siphiwe got to school on time. Siphiwe o ile a fihla sekolong ka nako. Children, do you get to school on time? Bana, a na le fihla sekolong ka nako? Say, yes, I do. Say, eya, ho jwalo. E reng eya, ho jwalo. So, getting ready for school can be fun if you go to bed early and wake up early. Ka ho ka ba monate ho ya sekolong haebe le robala pele ho nako le ho tsoha pele le nako. Let's do what Siphiwe did to get ready for school. Ha re etseng dintho tsohle tseo Siphiwe a ileng a di etsa ho itukisetsa ho ya sekolong. Let's wash our faces, brush our teeth, comb our hair, dry our bodies, eat our breakfast, and pick up our bags. Ha re hlatsweng difahleho tsa rona, re hlatswe meno a rona ka brush, re kame moriri wa rona, re hlakole metsi mmeleng wa rona, re je dijo tsa hoseng le ho nka mekotla ya rona. Sing along and do the actions with us, friends. Binang le rona, le etse seo re se etsang metswalle.
Pula and Sello, we had such a great time today. Pula le Sello, le bile letsatsi le monate kajeno. But now it's time to wave goodbye. Empa, jwale ke nako ya ho sebedisa hantle. Goodbye, children. Salang hantle bana. Now it's your turn to say goodbye to me. Jwale, ke lona ba tshwantseng hore le ntshadise hantle. Say goodbye, teacher. Say sala hantle, teacher. E reng sala hantle, teacher. Pula and Sello, will you sing our goodbye song? Pula le Sello, le tla bina pina ya ho sadisa hantle. Yay, friends! Sing along and copy what we do. Metswalle, binang ha mmoho le nna le ho etsa seo ke se etsang.